Дунаир лъыкӏуатэу, зэманхэр къызэкӏэлъыкӏохэу, уахътэм уздихьыщтыр, къыпфихьыщтыр, пӏэкӏихыщтыр, ыгъэпытэу къыгъэнэщтыр къэшӏэгъуаеу щытми, цӏыфым цӏыфыгъэр чӏимынэу зыкъеухъумэжьышъуфэ ыпэ ригъэхъун амал гъашӏэм къыреты. Лъапсэр зэщимыкъоу, шӏэжьыр щэӏэфэ непэ, джыдэдэм хъурэм, блэкӏыгъэмрэ къэкӏощтымрэ зэригъэкӏун, зэригъэзэгъын ылъэкӏыщт. Меркицкэ Рэщыдэ Аминэ ыкъор 1170рэ илъэсым джырэкӏэ щымыӏэжь адыгэ къуаджэу Хьатрамтыку къыщыхъугъ. Нэужым ащ дэсыгъэхэр къэкощыжьхи, Тэхъутэмыкъое районым щагъэпсыгъэ Нэтухае лӏэшӏэгъум ехъу хъугъэу тхакӏом идунэееплъыкӏэ, иӏэшӏагъэхэр зыщызэфахьысыжьыгъэ мэфэкӏ фабэ дахэ щыкӏуагъ. Меркицкэ Рэщыдэ иӏэшӏагъэхэр зэхэубытагъэу зыдэхьагъэхэ тхылъэу Угъоякӏом ипхъуант зыфиӏоу къыдэкӏыгъэр ары ащ ушъхьагъу фэхъугъэр. 1172рэ илъэсым щегъэжьагъэу угъоеныр ригъэжьэгъагъ. Ар ӏорӏуатэр ошӏа, лъэпкъыр щызгъаӏэ ӏорӏуатэр ара, ар къэбгъэнэным пае ежь лъыбанэу уигу фэузэу щыӏэн фэяба. Арти джар Меркицкэ Рэщыдэ псынкӏэу къыгурыӏуи, ныбжьыкӏэ дэдагъ, Шапсыгъэм къыщыригъажьи, мары къызэраӏуагъэу, Шъхьэщэфыжь нэсыфэ кӏуагъэ Мыекъуапэ етӏанэ 1172рэ илъэсым институтэу бзэмрэ шӏэныгъэмрэ литературэм адэлажьэрэ институтыр адэжьым къызэӏуахыгъакӏэу щытыгъ. Джай ӏутэу иӏофшӏэни ыгъэцакӏэу угъоен ӏофыри дигъэцакӏэрэ ышӏагъэшъи. Зэхахьэм къекӏолӏагъэхэм лъэпкъ творчествэм иунэу Нэтухай дэтым узщыкӏахьэрэм дэжь тхыгъэ сурэт зэфэшъхьафхэр зыхэхьагъэ къэгъэлъэгъон зэгъэкӏугъэ дахэ къяжэщтыгъ. Бысымхэри хьакӏэхэри зэхэтхэу ар къэзгъэхьазырыгъэхэм Меркицкэм фэгъэхьыгъэу къаӏотагъэм ашӏогъэшӏэгъонэу езэрыгъэдэӏугъэх. Непэ цӏыфхэм алъэгъугъэ тхылъым къежьапӏэ фэхъугъэм лъыплъэщтыгъэхэм тэри тащыщ. Тхакӏом фэгъэхьыгъэ къэтынхэр мызэу-мытӏоу къэдгъэлъагъоу къыхэкӏыгъ. Къуаджэм ицӏыф пэрытхэм хъугъэ-шӏагъэу къызэпичыгъэхэм яухъумакӏоу, яугъоякӏоу Хьахъуратэ Свет ары кӏэщакӏо хъугъэр. Меркицкэм игупсэхэм ялъэӏу къыхэкӏкӏэ иӏэу къыӏэкӏэхьэгъэ тхыгъэ зэхэугъоягъэхэр Мыекъуапэ гуманитар ушэтынхэмкӏэ Адыгэ Республикэм иинститутэу Кӏэрэщэ Тембот ыцӏэ зыхьырэм ащэх. Купым Шъхьэлэхъо Абу зыӏуегъакӏэ ыкӏи джащ тетэу илъэс пчъагъэ зыхьыщт ӏофшӏэным даублэ. Цӏыф гумызэгъхэр сыд фэдэ лъэхъани лъэхъаным хэтых. Сыд фэдэ лъэпкъи джа тэ адыгэ лъэпкъым сэрджэ сэ сыкъызхиубытэгъэ лъэхъаным джа фэдэу гумызагъэу хэт ышӏагъи, хэт ыӏуагъи, хэт ытхыгъи зымыгъэкӏодэу кӏэзыугъоягъэу тиӏэр Шъхьэлэхъо Абу. Арти къытиӏотыгъ. Сэ сыкъызщыкӏогъэ мафэм щегъэжьагъэу джа фэдэу кӏо тыгущаӏэ зыхъукӏэ, мыщ уахътэ къэсыт, сэ сӏэн игъо сыфимыфэми, лъыжъугъэкӏотэнэу сыкъышъущэгугъы ыӏомэ къысэплъы зыхъукӏэ къызгурыӏуагъ сӏоти сыгукӏэ зэсӏожьытыгъ, ар ау шъыпкъэ дэдэу къызнэсытми сшӏагъэп. Иджы Абу итӏанэ мыра мыра риӏуагъ, архивым бэ дэдэ хэлъышъ, джар тхылъы шӏыгъэжьыгъэн фай ыӏуи. Мэфэкӏ шъыпкъэ хъугъэ зэхахьэм тхылъым икъыдэгъэкӏын дэлэжьэгъэ купым хэтыгъэхэм ащ къешӏэкӏыгъэ къэбархэу къахэнагъэхэр къекӏолӏагъэхэм къафаӏотагъ. Кӏэлэегъаджэу бзэм, литературэм, лъэпкъ хъишъэм хэшӏыкӏ ин афызиӏэу, непэрэ ныбжьыкӏэхэм зэхашӏэу алъытэмэ шӏоигъоу псэоу лажьэрэ Ацумыжъ Мулӏэт ыгъэхьазырыгъэ сабыйхэм ягъусэу Меркицкэ Рэщыдэ иӏэшӏагъэхэм ащыщхэр, ищыӏэныгъэ щыщ пычыгъохэр къызэӏукӏагъэхэм къафагъэлъэгъуагъ. Тэхъутэмыкъое районым ичӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм къарыкӏыгъэ лӏыкӏохэри тхылъым илъэтегъэуцо хэлэжьагъэх. Сыд фэдэрэ цӏыф лъэпкъи цӏыф цӏэрыӏохэр, цӏыф пэрытхэр иӏэх. Тэри, адыгэхэм, тызгъэинынэуи тызгъэгушхонэуи тиӏэр макӏэп. Ахэр шӏэныгъэлэжьхэр, усакӏохэр, тхакӏохэр, сурэтышӏхэр ыкӏи нэмыкӏхэр. Ахэм ащыщ Тэхъутэмыкъое районым ит къоджэ зэкӏужь дахэу Нэтыхъуае икӏэлэ пӏугъэу Меркицкэ Рэщыдэ. Фольклорым, литературэм чӏыпӏэшӏу щызыубытыгъэ тицӏыф гъэшӏуагъэ. Заом ыпэрэ илъэсхэм Меркицкэ Рэщыдэ шӏэныгъэ ушэтынхэмкӏэ Адыгэ хэкум иинститут ӏоф щишӏэщтыгъэ, ащ къыхэкӏэу тхэным пылъын фаеу хъугъэ. Гуманитар ушэтынымкӏэ Адыгэ республикэ институтэу Кӏэрэщэ Тембот ыцӏэ зыхьырэм Меркицкэ Рэщыдэ итхыгъэхэр дахэу, зэгъэфагъэхэу иархив хэлъых. Непэ ахэр зэхэугъоягъэхэу тапашъхьэ тхылъэу къизылъхьагъэр институтым иӏофышӏэу Агъыржьэнэкъо Симхъан. Тхылъыр зимылъкукӏэ къыдэзгъэкӏыгъэр, сомэ 1100 тхылъым икъыдэгъэкӏынкӏэ къытфэзыушӏушӏыгъэр Шъхьэлэхъо Азмэт. Мыкӏ, мыкӏ, мыкӏ къал, Къурт-къалэ Салихьэ, Хьартмэ, хъуртмэ, дэу, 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 шыку, шыкури ралы, Бэгъэлыдж, кӏыгъэмрэ кӏыгъуцымрэ коцхэешъу, Ядэ, ядэ, нахьыжъ, Сызыхэбгъадэрэр дышъэ къухь, дышъэ чэт, Чэупчъэр ӏухи сыдэгъахь, Шъотэ бочкэр ӏут, къоехьал ӏулъ, Елъэпэкӏайи икӏут, ешӏури ӏудз. Сыд къэпхьырэ, дышъэ матэ къэсэхьы, Еутэкӏи убатэ. Къушъхьэ къогъум зы чылэ къосыгъ, зы лӏыжърэ зы ныорэ а чылэм дэсыгъэх. Зэгурыӏохэу дахэу зэдэпсэущтыгъэх. Ау чылэм дэс пстэури къиныгъо хэтыгъэх, иныжъхэр илъэс къэс къякӏущтыгъэх, къязаощтыгъэх, ялэжьыгъэ ашӏуахьыщтыгъэ, атырахыщтыгъэ, аулъэгущтыгъэ. Мы пшысэм шъуемыджэмэ хъунэу щыт глаголэу къасӏорэр зэрэбэр шъолъэгъуа? Пшысэ гъэшӏэгъон дэд. Нэбзыцым нэбзыцым регъэпкӏэ, Пэ пакӏэр плъыжьыбзэу мэпӏыкӏэ. Пкӏашъэхэр гъожьэу пегъэзышъ, чъыгыхэр джашъоу къегъанэ, унашъхьэхэр осыкӏэ зэлъепхъ, губгъошхор фыжьыкӏэ къегъалэ, тыгъэжьыр шъхьангъупчъэм къешъуешъ, чъыгыхэр сысэу дежъыух, псынашъхьэр мылыкӏэ къеуб, къуалэхэр быбыкӏэ шъхьафэу ешӏ, кӏымафэр лъэшэу чъыӏэми, жьыбгъэр инэу къепщагъэми, ар тэркӏэ щынагъоп. Меркицкэ Рэщыдэ ищыӏэныгъэ зэпызгъэугъэ хъугъэ-шӏагъэр къызэӏукӏагъэхэм агу къагъэкӏыжьыгъ. Заом кӏуагъэхэм Меркицкэр къахэфэгъагъэп. Ицӏыкӏугъом къэкӏэу, фыкъуагъэ телъэу зэрэщытым къыхэкӏэу къуаджэм къыдэнэнэу мэхъу. Хъулъфыгъэр гъусэ фэхъоу фэлэжьэныр пыим унашъоу къыфешӏы. Фэдэ шӏыкӏэм тетэу псэуныр зымыдагъэ Рэщыдэ унэӏупэ шъыпкъэм, ным, исабыйхэм апашъхьэ щаукӏы. Фэягъэп тичӏыгу къумалэу тетынэу. Шӏошъхъуныгъэ ин иӏагъ тицӏыфхэм текӏоныгъэр къызэрэдахыщтымкӏэ. Лӏыхъужъым илӏыхъужъыщэу къэнагъэу непи къытхэт. Непэ къытхэмытыжьхэу Хэгъэгу зэошхом, Украинэм щыкӏорэ хэушъхьафыкӏыгъэ военнэ операцием хэкӏодэгъэ тицӏыфхэм яшӏэжь зыщыдгъэлъэпӏэрэ уахътэр къэсыгъ, Зимыӏон уахът. Пчэгум щыхъурэ-щышӏэрэм хэщагъэхэу, алъэгъоу, зэхахрэр зыхащэу, ашӏогъэшӏэгъонэу, цӏыкӏуи ини уахътэр зэдырахыгъ. Тхылъым икӏоцӏ илъ къодыемкӏэ, а иӏорыӏуатэу щызэхэугъоижьыгъэмкӏэ, а игупшысэу купкӏэу хэлъымкӏэ лъэпкъыр къэбухъумэн плъэкӏыщт. Сэ сыадыг, адыгагъэ схэлъ зыӏорэ цӏыфым адыгэ жабзэ ӏурылъын фае, адыгабзэ ӏурылъын фае, амал имыӏэу адыгагъэмрэ адыгабзэмрэ зэпэӏапшӏэ пфэшӏыщтэп. Арзы мамэ Меркицкэ Рэщыд ыугъоижьыгъэ ӏорыӏуатэхэм узыхаплъэкӏэ, зыхэмышӏэнкӏэ, гукӏи псэкӏи къыумыштэнкӏэ амал имыӏэу зы гъэшӏэгъон хэлъ. А лъэхъанэм, а уахътэм, илъэс тӏощӏрэ пшӏырэ илъэсхэм иджыри нэжъ-ӏужъхэм ӏорыӏуатэ, ӏорыӏотэбзэ нахькӏэ тхыгъабзи ашӏэрэп, еджакӏи ашӏэрэп. Арзы ахэм къызэрыкӏуабзэр. Нахь пасэм тиӏэ нэжъ-ӏужъхэм ябзэ шъыпкъэр аӏурылъ. Ай философие псау кӏоцӏылъ. Ар непэ къызэригъэпсэужьыгъэр, непэ къызэрэтхилъхьажьыгъэр зимыуасэ щыӏэп. Гуманитар ушэтынхэмкӏэ Адыгэ Республикэм иинститутэу Кӏэрэщэ Тембот ыцӏэ зыхьырэм къэкӏыгъэ шӏэныгъэлэжьхэр тхылъым икъыдэкӏын хэлэжьагъэхэр къэгущыӏагъэх, зэрэгъэгущыӏагъэх. Ежь бысымхэм къуаджэу Натухай имызакъоу, адыгэ лъэпкъымкӏэ фэдэ хахъохэм мэхьанэ ин зэряӏэр къыкӏагъэтхъыгъ, тишӏэныгъэлэжьхэм ядахэ аӏуагъ. Мыщ фэдиз дышъэ кӏэнэу, дышъэ кӏэным Меркицкэ Рэщыдэ ыугъоижьыгъэр шӏомыкӏодэу, тхылъ гъэшӏэгъон тапашъхьэ къилъхьагъ. Адыгэхэм тишӏуи тидахи дгъэбэгъуагъэ, тхьауегъэпсэу. Меркицкэ Рэщыдэр ежьыр шӏэныгъэгъэпс, цӏыф цӏэрыӏу. Сэ ай сызэреджэрэ ошӏа, Нэтхъуаем яаужырэ жакӏо сэӏо. Ар Хьатрамтыку къызэрыхъугъэм фэшӏкӏэ Хьатрамтыку хэгъэгур щымыӏэжьми, а Хьатрамтыку тэнэ щыщ, тэ къикӏыгъ, хэтмэ, хэт лӏакъокӏэ зыщыщрэ заӏокӏэ, Нэтхъуай пӏощт, Хьатрамтыку щыщ пӏощт. Ар а зы псэлъэ къодыим а тхьамыкӏэм ихэгъэгури къегъэпсэужьы, дунаим къытрегъэхьажьы. Ар зы бэ дыдэ моу зэфэшъхьафэу ошӏэба уегупшысэн зыхъукӏэ Меркицкэм инепэрэ зэӏукӏэм Нэтхъуаеми, Адыгабзэми, ежь иӏэшӏэгъэ шӏэныгъэми, мы адыгэ лъэпкъым тшъхьэ къырикӏон фаеу тапэ къилъми, такӏыб дэлъми, зэдгъэфэжьын фаеу ӏофэу тэ къытпэкӏэкӏын фаехэри зэкӏэ зыхэбгъэхъожькӏэ мэхьанэ зимыӏэу зы ӏофыгъо закъо хэтэп. Ар зы зэхэщакӏохэм тхьаегъэпсэу есэӏо, ӏофым Мы фэдэ мурад дахэ фэзышӏым фэдиз цӏыфыр къезыщэлӏагъэхэми лъытэныгъэ афэшъуашэзэ ахэми тхьаегъэпсэу есэӏо. Меркицкэ Рэщыдэ ыпхъу ипхъорэлъфыхэр яунагъохэр къадэхъугъэу алъэгъугъэм лъэшэу кӏэгушӏухэу, ӏофым хэлэжьагъэхэм зэкӏэми рэзэныгъэ гущыӏэхэр афаӏуагъэх, хьакӏэхэр агъэшӏуагъэх. Лъэхъаныр макӏо, лъэкӏуатэ. Непэ къыднэсыгъэу, къытӏукӏагъэу тиӏэр неущрэ мафэм хэхьани лъыкӏотэным пае лъэпкъым щыщэу къахэщыхэрэр къыӏон зышӏэу акъыл къызхэпхыни шэпхъэ инхэм, пытапӏэ шъыпкъэхэм уязыщэлӏэщт пстэуми адыгэм идунай зыгъэпсэу зыӏэтырэм зэкӏэми гъогу ятыгъэу тшӏэн, зэдгъэшӏэн фай. Ары хэкӏыпӏэр. Ары гугъапӏэр.